nelitum Ronghichu Amei akorte atum pen media korte atum aphan chehang nangkok. Pen media korte atum ta heloving pen kevang apot chorolo. Nelitum pi apotsi chehang nangkok ma pu. Tumi tumi di ketheklong Pholong asopi pu, Phoring Gabhuru pusi laso film klanglo, Pijush Hazarika. Pompi Hazarika. Ha? Pompi Hazarika. Pompi Hazarika pen Pijush Ronghang, alangtum ketok. Chingki. Pompi Hazarika pen. Hazarika pen. Dhireswar Ronghang. Dhireswar Ronghang alangtum ketok pu chepaduklo. Pente hala Ronghang asong abang ke film kebonaiji bak pinchongji alanglitum aning hang-o pulo alangtum chorolo. Bonsita akaprek atomo kalidet nelitum Terang Ronghichu atomo nanglerok amat nelitum ta chelangdunlo, plengkledet, ining dokdedet. Lasi alangtum paklang ke akaprek aphan paklang pu pusita nelitum Terang Ronghichu semi kuri chetang atomo alam pina apot alangtum paklangji. Bosonte nelitum aphan asabak bidi sore nangthante choklim kipupe tema ta nelitum ta thethini bak thanji pusi nelitum ta matha. Tobi seta nelitum ta Terang Ronghichu ahin pen ta nangphorok, nangphorok kali nelitum ho phisar thomkep phusar thomkep pen ketheklong kethan non pu-an ta lasonsi Terang Ronghichu atomo ke Longkoipi pu atomo si kachethan hako ke. Ta non abang ke Phoring Gabhuru pulo pente Pholong animsopi pulo la ta choklo. Alangtum chepaduk apot chorolo. Ta alangtum aphan kechoro nangji ke lapulo alangtum chepaduklo. Banghini ta. Sitame keplengple abang ke hala akleng abang ke apiso akorpi pen chepachorlok, akibi aphan ke damoi, la ta isonlo. Pente Pholong kelong ke anuttin si longrep. Rit kepan korte banghini along Pholong ke anuttin si longrep. Ta tot la ta choklo, ta choklo tame akleng abang chodetlo, akleng abang ke chodet abang ke ne ke aklenglo pusi kipu pemelo. Pute hala akibi abang ke long Pholong choche. Pholong ke akibi si apiso lo. Anke non hala akleng abang Pholong chodet abang si ne piso pu ko ma akibi aphan abang. Nang ke nang piso ta ave, ne hem ke akleng ke ne hem, apot nang ke ne piso pu ma akibi aphan plungji. Labang ke tomo nelitum atomo abang chekeng kechot. Lasi kechot ma chekeng kepinlo. Lasi nelitum ning dokde. Mane ajo pen anarlo pusi nelitum mathadetlo. Lasi nelitum ta paper media korte atum aphan suri suri nanglitum ta pachetak pu pusi nangtum aphan nelitum ta nangchunrilo. Lasi non aphi alangtum pura mohor kuri nang-en asonte nelitum ta thethini bak thanji. Lasi nelitum Terang Ronghichu Amei do-an akorte atum pen chehangsi pini news akorte atum chehangsi nelitum thevet ta ning ingsamse pu alam si nelitum pini nanghang, lasi neli alam si nelitum koklo. A-serial amen, a-film amen kopilo ne? Phoring Gabhuru. Serial amen ke ilo. Phoring Gabhuru mane Karbi alam pen ke lake Longkoi. Assamese pen ke Phoring Gabhuru. Kali ti non halatum ke paklang. Halatum Phoring Gabhuru. Halatum paklang Phoring Gabhuru. Phoring Gabhuru. Phoring Gabhuru. Laso aputhak ning kangsam Karbi atum ke Pholong animsopi. Karbi amen pen ke. Non ante alangtum aphan kopilo kepakengji ke, nanglitum abang kopilo kiniji ke je chokchelang pu ma, ma selam ri selam thu nangji pu ma, kopisi nang message pi alangtum aphan? Kepakengji pu nelitum abang ke ning dokdedetlo, pakengji pulote alangtum choklem helang pulote nelitum pen beta chap te keng unji. Pente alangtum jongsi pakeng un pute kengdak le ba choklim le, alangtum pakeng asonte nelitum ta sa-o ahirjume pidunji. Athe tomo pulote lake isi bak kalponik puta ke mane pini pu, pinchong tap kali nelitum kurjon nelitum avi nelitum a-ok atomo pina. Lasi o la Terang nangkeplang, kethoi nangkeplang, pirthe pholap atomo pina lasi laso abang ke abeng chingkrang abang nelitum ta ning dokde lasi. Alangtum Ronghang atum pen Hazarika asangho atum alangtum jongsi ketok vekji pute nelitum aphan nangarjute nelitum ta pleng-etji upe. Ta nelitum atomo apot nelitum ta Penang an ke cherapdunji pusi. Ta la jongsi non ateng pen pulote pipi das kimi. Netum ta ning samselo. Ahokpet kopi chokche pu kopi athepi lo. Thanji ma ason thak chihek na. Chokche pu abang ke bang akur aphan bai korte aphan chipung tungte. Hala pholong kelong abang ke Johnny. Akleng abang chophidetlo. Akibi abang chophipedetlo. Akibi abang ke bulingkang alo thap thotlo, chochedetlo, nithom aphi abang ke arloso nangmandetlo. Anke akibi ke chochedet pulote so pholong si korjang cheplak mati, te akibi apiso ke lake. Te non akleng abang si, ne piso, ne si akleng si, hem pathirji nangkedamut. Lailo ning kisa kangsamse pin alam abang ke. Mane ulta phak lo jela ko. Ahokpet ke lake akorpi hailo. Akorpi hailo. Mane hala itum Karbi aron along ke non puta ave. Hako pen ta ave, avelo, ako non puta ave. Akorpi hai aphan kachetherak asonsi dole, akorpi hai aphansi non abang ke alangsi akor along thidun jok, si alangsi dorapet alangsi cheraidet si akor aphan chiphlungjui, lapu-an ajat pen dak. Lahenlo, lapen Terang non ke hako ke Terang ke isivet mati. Ta non pirthe kangtang non ke Terang pahini, pakethom, paphli, papho, lapu-an ta dolo. Dolo. Athema non si non ke chethan nangkokpo la-an along te. Terang Dili, Terang Rongchecho, Terang Jai, Terang Jai, Terang Duram, Terang Morong, la-an aterang ke-ong along pen ta ahokpet hako halaso ahut la non laso film kaselam idam, halaso atomo kechengdam pen along ke, lake ahokpet ke Terang pu ke isivet. Laso aterang atum banghini akorte angbong pen ta hala pholong chuphidet abangsi aklenglo. Halaso film along ta akleng pusi padothiplo. Seta hala akibi abang chuphiphedet abangsi halaso apiso lo hala ke. Lasi apiso si pathidun joksi hala akibi abang ke toijui. Labang ke kechokche khati lapen ining kedokde ke lalo. Lalo. Lasi laso pen apotsi la kebi achor alok kithi Terang atum abang lason kevi pu abang halaso ahut atomo along ta ave. Thiji aphan bor-i-olo ta thi un-edetlo. Arnam chedondunde. Lasi lake atomo jingthum am phliklo te dingpikji. Lasi ta laso along an akethekdun long pen anta nelitum neli ning kedokde ike lalo. Lalo. Laso apotsi la press meet aphan nangtum aphan nangchehang. Nangkoklo. তাত আমি জনা কাৰ্বি ৰূপাধীৰ থকাটো লৈ, মানে ধীৰেশ্বৰ ৰংহাং। ৰংহাংটো আমাৰ কাৰ্বি এই ফৈদৰ মানে এটা উপাধি আৰু ইংহি সম্প্ৰদায়ৰ এটা উপাধি, ধীৰেশ্বৰ ৰংহাঙৰ ভুল বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। মানে পম্পী হাজৰিকা, তেওঁ হ'ল কিবা অসমীয়া, গতিকে তেওঁ এইটো নুবুজিব, কিন্তু ধীৰেশ্বৰ ৰংহাঙে কাৰ্বি সমাজৰ পৰা লৈ গৈছে, গতিকে ধীৰেশ্বৰ ৰংহাঙৰ ভুল বুলি মই ডাইৰেক্ট ক'ব বিচাৰোঁ এইটো। তেওঁ যদি সঁচাকৈ যদি কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ এটা এইটো ফৰিং গাভৰু তেওঁ যে মনে সজা বনাই লৈছে, তে কাৰ্বিৰ এই সকলৰ আচলতে এইটো আছে, ফৰিং যে লোৱাৰ আছে, আমিও জানো যে দুটা ফৰিং, কিন্তু তাত আচলতে ককাই ভাইৰ মাজত ভায়ে এটা পাব, ককায়ে এটা পাব, তাৰপিছত ভায়ে এটা পাব। কিন্তু দুটা মানে ককায়ে লৈ পেলাই এইটো ভায়ক দিব বিচাৰিছে, কিন্তু ভায়ে লোৱা নাই, সেইকাৰণে কিবা পিছত ল'ম, কিবা খাঙত ভৰাই দে, তাৰমানে এইটো কাৰ্বিৰ সমাজত মানে এইটো খাং বুলি কয় দে। Hala sonang tong খালৈ, খালৈ। খালৈ bang dakali diko. Anta কিন্তু তাত খালৈতে ভৰাই দিছে, কিন্তু এইটো ভৰোৱাও দেখুওৱা নাই। কিন্তু এইটো আমাৰ খালৈ পাতে বুৰুক ল। অ, হেল্ল', হে, লাগে, খালৈ কালি মানে। দোণত ভৰাই দিয়ে, মই পিছত লৈ ল'ম। অ, কিন্তু সেইটো নহয় কিন্তু আচলতে। সেইকাৰণে এইটো ভুল। তেওঁ কাৰ পৰা লৈছে? তেওঁৰ ইংহি সম্প্ৰদায়ৰ যিটো কাহিনী, সেইটো যদি কৰিব বিচাৰে ধীৰেশ্বৰ ৰংহাঙে, তেতিয়াহ'লে শুদ্ধ হ'ব পাৰে, ক'বলগীয়া নাই। কিন্তু তেওঁৰ কাৰ্বি হয়, কিন্তু তেৰাংসকলৰ যিটো মানে গল্প, মানে এইটো লিখিতভাৱে নহ'লেও মানে কথিতভাৱে হ'লেওতো পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা যিটো চলি অহা, এইটো আমি মানে আজু ককা, আজু আইতা বা ককা, আইতা, মা, দেউতা তেওঁলোকৰ পৰা আমি শুনি আহিছোঁ। ঠিক তেওঁলোকে ধীৰেশ্বৰ ৰংহাং কাৰোবাৰ মুখেদি শুনি পেলাই এই মনে সজা গোটেইটো কৰি দিলে। তেওঁ শুনিছে অলপ, কিন্তু বনাই লৈছে বহুতো, কিন্তু শুদ্ধভাৱে কৰা নাই তথাপিও। সেইটোৱে আমি দুখ পাইছোঁ। তাত যদি বেলেগ বেলেগ নন কাৰ্বি যিমানসকলে আছে, তেওঁলোকেতো আমাৰ গল্পটো বুজি নাপাব বা নাজানিব, কিন্তু বেলেগ আন এজনে বুজাই দিলেহে বুজিব। তাত কাৰ্বিৰ নামত আমি পাইছোঁ সেই ৰংহাংটো, ধীৰেশ্বৰ ৰংহাং। গতিকে আমি ধীৰেশ্বৰ ৰংহাঙক এইটো আহ্বান কৰোঁ, তেওঁ ভৱিষ্যতে যদি কৰিব বিচাৰে কৰক, কোনো আপত্তি নাই, কিন্তু শুদ্ধভাৱে কৰিলে আমি নথৈ আনন্দিত হ'ম। তেওঁলোকক আমি আহ্বান নকৰোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে যদি কৰিব বিচাৰে, কাৰ্বিৰেও যদি কৰিব বিচাৰে, তে সেইটো আমি নথৈ আনন্দিত হ'ম। কিন্তু তেওঁলোকক আমি জোৰো নকৰোঁ, যিহেতুকে এইটো, কিয়নো আমি জোৰ নকৰোঁ, এইটো মানে একচুৱেলি তেৰাং তেৰাঙেই, কিন্তু তেৰাঙৰ মাজত পিছত যে ডিভাইড হৈ গৈছে, সেই ডিভাইড হোৱাটো ইয়াত মানে, আজিকালি ক'বলৈ গ'লে এটা কি বুলি ক'ব, এইটো, কাৰ্বি মানে গোষ্ঠীৰ যিমান আছে, পাঁচটা ফৈদ আছে, সেই পাঁচটা ফৈদৰ ভিতৰত প্ৰতিটো ফৈদৰে মানে, এটা ফৈদত মানে বেলেগ বেলেগ উপাধি থাকে। তে সেই প্ৰতিটো উপাধিত যদি তাত যদি আকৌ চালি জাৰি কৰিব চায়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ বেলেগ মানে ইটো উপাধিৰ পৰা সিটো উপাধিৰ ভিতৰত আকৌ সংঘৰ্ষিত হোৱাৰ মানে বহুত সম্ভাৱনা থাকে। সেইকাৰণে আমি সেইটোও নিবিচাৰোঁ। আনকি তেওঁলোকে যে ফুৰিং গাভৰু বুলি দেখুৱাইছে, সেইটোও নহয়। এইটো তাৰমানে ফুৰিং গাভৰুটো মনে সজা। তেওঁলোকে তাত যিটো দেখুৱাইছে মানে সম্পূৰ্ণ আমাৰ কিবা, তেৰাং উপাধিৰ ফালৰ পৰা মানে বিপৰীত। মাত্ৰ এটা দেখুৱাইছে, সেইকাৰণে আমি দুখ পাইছোঁ। নহ'লে আমি ইয়াত কিবা প্ৰেছ ৰিলিজ মাতাৰ কোনো দৰকাৰ নাই। মাত্ৰ তেৰাং ৰংচেইচৌটো তেৰাং ৰংচেইচৌ ক'ব পৰা নাই। তৰং কি কিবা এটা আছে আৰু দেই। তৰং koson ma jong Terang. Terang. Terang apa dia? Terang Mudhong নে কি কিবা এটা কোৱা আছে। লাষ্টত তেওঁ যিটো মানে, কাহিনীটো লাষ্টত আৰু দেই, তাত মানে ফিল্মত মানে, কিন্তু আমি বুজিব পাৰিলোঁ যে আমাক তেৰাং ৰংচেইচৌসকলকে মানে এইটো বুজোৱা হৈছে। তেৰাং ৰংচেইচৌ মানে তাত এতিয়া মানে এইটো প্ৰেছ ৰিলিজত মই এইটো ক'ব বিচৰা নাই। যদি প্ৰকৃততে তেওঁলোকে যদি উদঙাব বিচাৰে, এইটো তেৰাং ৰংচেইচৌ কিয় মানে আজি মানিব পৰা নাই, তেওঁলোকে জানিব। সেইকাৰণে তাত তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণভাৱে দেখুওৱা নাই চাগে। এইটো চি তৰফৰ ফালৰ পৰা মই এডভাইজাৰ হৈ মই সৰ্বপ্ৰথমে আপোনালোকক নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি এই প্ৰেছ মিটৰ উদ্দেশ্য হৈছে আমি, তেৰাং ৰংচেইচৌসকলে যিটো দূৰদৰ্শনত আমি যিটো দেখি পালোঁ যে, ফুলং নেমচুপি অৰ্থাৎ ফুৰিং গাভৰু, এইটো আমি চোৱাৰ পিছত আমি সন্তুষ্ট ল'ব পৰা নাই, যিহেতুকে আমাৰ কাৰ্বি গোষ্ঠীৰ সকলৰ ভিতৰতো বেলেগ বেলেগ ফৈদ থাকে। এই ফৈদৰ তেৰাং ফৈদৰ ভিতৰত যিটো ফুৰিং গাভৰু অৰ্থাৎ তেওঁলোকে বনাই লৈছে, কিন্তু একচুৱেলি এইটো হ'ল পিছত আমি গোটেইটো চোৱাৰ পিছত তেৰাংসকলৰ হিষ্ট্ৰীয়ে হয়, মানে তেৰাংসকলৰ গল্পৰ ফালৰ পৰাই মানে ইয়াত, মানে সম্পূৰ্ণ নকৰাকৈ, মানে বুজিব নোৱাৰাকৈ দেখুৱাই দিছে। তে ইয়াত সেইকাৰণে আমি এইটো মানি ল'ব পৰা নাই, যিহেতুকে আমাৰ যিটো গল্প হ'ব লাগিছিল, তাৰ ফালৰ পৰা মানে পূৰা বিপৰীত, দিন ৰাতিৰ বিপৰীত। যিজনে মানে তাত, এক্ট্ৰেছৰ লগত যিজনে তেওঁৰ জীৱন সংগী হিচাপে তেওঁৰ যিটো আজীৱন বসবাস কৰিব লাগিছিল, তেওঁৰ নহৈ মানে আন এজনীয়ে মানে, আন এজনে মানে সেইজনীৰ লগত মানে বিয়া হৈ মানে সেইখন ঘৰত থকা হৈ গৈছে। সেইকাৰণে আমাৰ যিটো তেৰাং ৰংচাইচৌসকলক মানে পূৰা বঞ্চিত কৰি দিছে, সেইকাৰণে আমি ল'ব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি, আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো, মানি ল'ব পৰা নাই। কিন্তু তেওঁলোকে যিটো, দূৰদৰ্শনে যিটো দেখুৱাইছে, পম্পী হাজৰিকা আৰু কিবা ধীৰেশ ৰংহাঙে যিটো, আমাৰ তেৰাংসকলৰ যিটো গল্প লৈ, যি গল্প আধাৰ লৈ তেওঁলোকে যিটো ফিল্ম নিৰ্মাণ কৰি মানে তাত দেখুৱাইছে, এইটো তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যিহেতুকে এইটো গোটেই সমাজক মানে এই তেৰাং ফৈদৰ, গল্পটো তেওঁলোকে শুদ্ধভাৱে নহ'লেও যে দেখুৱাই দিছে, তাৰ বাবে আমি তেওঁলোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তথাপিও সেইটো গল্পটো যদি তেওঁলোকে ফিল্মখন বনোৱাৰ আগত আমাৰ তেৰাং তৰফৰ ফালৰ পৰা, তেৰাং গোষ্ঠীৰ ফালৰ পৰা যদি লোৱাৰ হ'লে আমি নথৈ আনন্দিত হ'লেও হ'ম, কিন্তু এতিয়া আমি আনন্দিত হ'ব পৰা নাই। কিন্তু এইটোৰ বিষয় লৈ, কিন্তু এনেই তেওঁলোকে ফিল্মটো দেখুওৱাৰ কাৰণে আমি ভালে পাইছোঁ, এইটোৱে। এতিয়া আপোনালোকে বিচাৰিছে কি প্ৰডিউচাৰ বা ডাইৰেক্টৰসকলক, এতিয়া আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা মানে যিহেতুকে প্ৰকাশ পালে ফিল্মখন? প্ৰডিউচাৰ আৰু স্ক্ৰিপ্ট ৰাইটাৰ যিটো, আৰু তেওঁলোকক আমি এইটোৱেই ক'ব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকে যদি দেখুৱায় পুনৰ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ তেৰাং ফৈদৰ ফালৰ পৰা পূৰা হিষ্ট্ৰীটো, মানে গল্পটো লোৱা হ'লে ভাল বুলি আমি ভাবোঁ। কাৰণ যিহেতুকে তেওঁলোকে মানে আন বেলেগ গোষ্ঠীৰ যিটো কাহিনীটো বেলেগ আন এটা গোষ্ঠীৰে যদি কাল্পনিকভাৱে মনে সজা তেনেধৰণে জনসাধাৰণৰ আগত লৈ যোৱাটো ভাল নহয় বুলি আমি ভাবোঁ। সেইকাৰণে ভৱিষ্যতে যদি তেওঁলোকে আকৌ দুনাই যদি সম্পূৰ্ণভাৱে শুদ্ধভাৱে কৰিব বিচাৰে, তে আমাৰ তেৰাং গোষ্ঠীৰ ফালৰ পৰা লোৱাটো আমি বিচাৰোঁ। হয়, এতিয়া আপুনি যিটোহে ক'লে উপদেষ্টা হিচাপত ফুৰিং গাভৰু বুলি, অসমীয়ালৈ অনুবাদ কৰি